अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyó gom asóm. Miyó onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingyar edde ar bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sátot border security ttún aró maincór jan bason foroz buli hoiyóre Malaysiar torfóttun hoiyé dé iín edde ziín Indiar New Delhi mare bomb blast óiye dé híinor babote ar ziín niki Amerikar Donald Trump or betalar zoriya budget tiya gorai, hókumot tiya gorai félai dé iín edde ar kessú endilla Syria edde Amerikar taalukat ar kessú endilla duniyar oinno hóbor ar Cambodia edde Thailand or lorair babote hoiyúm buli acá gorír. Foila sátot mari border or security re mozbut gorónottún aró insaniyotor hátire maincór jan basonor ekkada zimmadari híanore añára furafur adai goríyum buli hoiyóre, zibá niki Malaysiar Home Minister Datuk Seri Saifuddin Nasution zibá niki Ismail asé, ibár torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar ze manúic niki doriyattún aiyé dé héndilla tuáñra dekó dóite gile ítarare góilto nodileyó endilla góilto nodile tará buñth dhufiyóre endilla mori zargói dé híinore basai lon añárar zimmadari. Ar taráre góilto nodiyóre rukí rakíleyó buñth híin dhufi zargói ar dhufi zailégói yián hálot bicí hóraf ói zargói, jan ókkol beggín doriyar mare bácer. Ar híinor hámaka añára basai zaiyum. Héen hoiyóre aijja zibá 2025 or Malaysia Kuala Lumpur or mare migration or babote híinore hondilla gorí rukíbo dé, híinor babote uggúa akhána óiye dé híba mare hoiyé dé dahá giyé. Baade ziín Rohingya 370 zon dó buñth loi giyé dé héttun basonor kucícor mare doriyar mare báci báci asé dé héndilla 13 foijjonto lac faa giyé ar 13 foijjonto basai faijjé, eén hoiyóre hoiyé. 13 zon moijjé dé híinot becadiya maiyafuain edde gurafuain buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Rohingya koumor zindigi deri foijjonto duniyar torfóttuno honó ekkada solution di nofaronor zoriya, fissa maronor zoriya, fúañti fúañti añára Rohingya koumottún himmot foida gorí nofari nizor zominoré eri di oinno mikká donor zoriya endilla hálot loi zindigi gorá forer. Kessú murát furai zargói, kessú Mog bagiye furai feler, kessú endilla doriyar mare báci bála zindigi tuwaibolla zadde itará furai zargói. Endilla hálotor mare Rohingya koumottún ekkada sóiyi fáisala lonor ehón thaim aigiyói fán yiáno buzá zar. Ehá, yiántu goto hailla ziyán niki Indiyar New Delhi rajdán asé, yiánor ziyán niki Lal Kila buli hoiyóre asé, ziyánore yar age Musolman hókumotor torfóttun íinore endilla tarár adda hísafe, tará hókumot goríbar rasta, zaga hísafe estemal goijjíl dé. Híanor zibá niki rastar icára asé, icára tíaiyé mottor fúçiyóre becá bicí manúic moijjé ar zohóm óiye dé yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá fulicor torfóttun híinore investigation goijjé, fúañti fúañti anti terrorism kanun uggúa banaiyóre íbare direct rasta rasta hár ekkada cizoré check gorér. Ehá New Delhi mare zibá niki fúitte íba Faridabad ziyán niki asé, yiánor mare hodún mal dóijje dé iín loi furafur taalukat asé, endilla hoiyóre tarár torfóttun midiyaré boyan diyé dé yiánor yó zana giyé. Ehá Faridabad ziyán niki asé, yián ekkada endilla factory ókkol asé dé ekkada zaga ziyán Hariyanar dháke. New Delhittún bos bana 30 kilomitar, yáni 18 mail foijjonto dure, ziínottún goto cómbare becá-becí endilla fúçe de saman ókkol, boumor saman ókkol fulice dóra faiyé, dóri faijjé en hoiyóre elan goijjé. Íin loi e fúçoni ibá loiyóre taalukat asé. Ar Indiyar zibá news, India Express News asé, ibár torfóttun hoódde, eçé India ammare hókumot gorédde, Indiyar torfóttun Kacmir ziyán niki asé, yíanor fulicor torfóttun duwá Kacmiror dhaktor Foridabador dá Uttor Prodecor ziyán niki Saharanpur buli hoó distrik asé, yíanor mare Jaish-e-Mohammodor guruf duizon, dhaktor dunúzon Jaish-e-Mohammodor guruf buli hoiyóre, tará endilla cók cúba loiyóre dóijje en hoiyóre ítarar torfóttun hoór. Ehón Indiyar midiyar riport mutabek ziyán niki Lal Kila asé, yíanor mariyó ítara aza gorédde endilla fagiyé, ítara ekká zaibolla monca gorédde endilla fagiyé en hoiyóre elan gorér. Ehá Indiyar mare barbar barbar endilla boum ókkol bála bála zagar mare fúçer ar becá-becí morer híinore tará Pakistanor uzu hamla dibolla kucíc goré. Ehá histori mutabek saá dóite gile 2011 lóti 2011 mare 15 zon foijjonto manúic mori giyé goi, uggúa brik kesor mare boum dhailla híba fúçonor zoriya, ziyán niki New Delhir High Court asé, yíanor muúntun fúitte, ziínore Pakistanor mare asé de hodún mujahid, Harakatul Jihad al Islami hoóde ítarar torfóttun fúçaiyé buli hoi tará zimmadari loiyé. Baade Septemboror, 2008 Septemboror 13 tarikká endilla fañssán foijjonto zagar mare boum fúitte, zeçé niki market ókkol sai saiyóre fúçaiyé, tarár uggúa festival aiyédde héçe maincé bazar gorédde zettót mare zam óiye. Te héçe fúçonor zoriya 33 zon manúic moijjé. Ar híinore ziín Indiyar mujahidin asé, ítara zimmadari loi ítara fúçaiyé buli hoi. Baade dui háfta baade aró duwá boum fúitte, ziínor mare tin zon manúic moijjé. Ehá 2005 mare saá dóite gile endilla becá-becí thon ókkolor mare boum ókkol fúçi 70 zon foijjonto manúic moijjé, ziínore zimmadari loiyé de Lockore Taliban, zibá niki Lockore Taiba hoó, Pakistanor mare Gujjali headquarter, ítarar torfóttun zimmadari loiyé. Abar Disemboror 1 tarikká ziín niki Jaish-e-Mohammodor fighter ókkol asé, ítara Indiyar ziyán niki parliament asé, yíanor mare hamla goronor zoriya 13 zon manúic mari félaiyé. Disembor 2000 mare abar tin zon manúic maijjé uggúa hamla ziín niki Lal Kila asé, yíanor mare goronor zoriya, híinore ziín niki Lockore Taiba asé, ítarar torfóttun maijjé buli hoi zimmadari loiyé. Ehá goto cómbare zibá niki goto hailla fúitte yíanor honikka zimmadari nolo, fulicor torfóttun híinore investigation goré. Ehá endilla fúçedde híinore, ziín niki Indiyar hero ókkol asé, ítara film banai banaiyóre duniyati ammare foicá hamadde onora beggúne dekór. Toi yían óilde Indiyar hóbor. Baade zibá niki Amerikar president Donald Trump asé, ítar torfóttun endilla óiya noóiya dhílai ham ókkol gorónor zoriya ziín BBC News asé, ítarar torfóttun uggúa investigative report niyalaiyé, zibáre zettót mare Trumpor nam borbad ói zargói, híte domki dedde, mui ziín niki goijjóm híin kanun mutabek goijjóm de, tuáñra ziín niki golot information ókkol tuilló, iínolla buliyóre tuáñrattún maf magi aá foribó, en hoiyóre BBC r editor chief ziín niki asé, aró endilla becá-becí zimmadar ókkolore domki donor baade BBC r torfóttun ítarare bair gorí diyé. Baade Donald Trump e hoódde, duniyatiyar muúntu pablikor sáñte maf magi aá foribó, noóile tuáñrar kélaf kes gorim ar 1 biliyon thiañ usúl gorim, en hoiyóre hítar torfóttun hoiyé de dahá giyé. Ehá fúañti fúañti zibá niki ehón yar age áñtiyar doriyóre larái gorí Siriyare azad goijjé de zibá niki asé, Yar age íbare duniyar world terrorist buli hoiyóre Amerikar torfóttun fáisala goijjíl. Ehón zettót mare tará ziti faijjé, ítarare híro maniyóre din bodin Amerikar mare dawot di tarár loi taalukat ókkol baráibolla kucíc gorér. Fúañti fúañti international terrorist organization buli hoiyóre goijjíl de yíanottúno hotái felaiyé ar zirottún híro banaiyé. Ehá, ítara uggúa endilla mocorar mare fas goijjé, aró becá-becí defense pact ókkol sign goijjé de héçe. Amerikaye hás goríyoré Iranoré thokkor dibolla buliyóre Siriyar ziín niki mujahéd ókkol ehón hókumot gorér, ítararé átot mare loibolla kucíc gorér. Fúañti fúañti Israil loi yó taalukat kanuní torika loiyóre gorí zaibou buli hoiyóre Siriyar noya presidentor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, iín óilde Amerikar hóbor. Ehá, Folostinor mare ziín niki mamela ókkolor iínor mare endilla ódode Israile lagatar hámla ókkol gorér, razinama sign goilleyó. Ehá, fúañti fúañti Hamasottún átiyar félai diya foribóu, toi baade razinama óibou, ar hámla nogoríyum, en hoiyóre hoódde yíanor mare Hamase juab dedde. Hamasor zibá Al Kasim Bridge asé, ibár dictionary mare edda surrender gorá hoóde hían nái, yáto moriyum, yáto azad goríyum, añárar zominoré sur gorédde híinottún hefazot goríyum, endilla hoi duniyaré juab diyé de yíanor yó dahá giyé. Ar endilla din bodin zedún hána gola foré razi mutabek, razinama mutabek hána finar modotor truck ókkol gola foré, edún goli nofaré, tin borat goríyoré ek borat golér. Ar manúic ókkol ehón háiti loiti duk far, dabai ocúd gorí nofarér, endilla fuaindor ziín zoruriyat saman ókkol asé, iín odda nofadde. Yíanolla buliyóre duniyar torfóttun endilla becá-becí sintat asé buli hoiyóre hoódde dahá zar. Ehá, zibá niki Donald Trump asé, híte Thailand odda Kembodiyar dormiyani mare tibilor uore mamela hál goríbolla razinama uggúa loilde híbaré dui decót zibá niki dormiyani razinama asé, ibáre sáf gorí tíya gorái félaiyé, ar híbaré muúmikká nozaiyum buli hoiyóre Thailandor hókumotor torfóttun goto hailla elan goijjé. Fúañti fúañti kiyólla hoódde óite gile Thailandor duwá military e bordaror hañsar mare main bom uram foriyóre becá-becí zohóm hoónor zoriya endilla razinama ibáre muúmikká nonizaiyum en hoiyé. Ar Thailandor torfóttun hás goríyoré elan gorédde ehón ziín yar age larái óil, híinor bodola ehón cánti óiye de héndilla thaimot odda Kembodiyar torfóttun bom ókkol garonor zoriya ekzon théng siri giyé goi, ar ekzon feçor mare becá-becí zohóm óiye. Baade Oktoboror 26 tarikká ASEANor uñsol tokkar boithókor mare Donald Trumpor torfóttun ziín niki gobá hísafe sain goijjíl de héndilla uggúa razinama ibáre ítarar torfóttun nomaner, híbaré añára tíya gorái félaiyí sáf gorí. Kiyólla yar age endilla larái óilde íbar mare 43 zon foijjonto manúic moijjé, pablik 3 lákor uore zaga híinottú loriyóre oinno mikká refugee bana foijjé. Ehá razinama mutabek ziín Thailandor militaryr torfóttun Kembodiyar military 18 zon foijjonto dóijjil de iínoré yó eri diya foribó buli hoileyó, zettót mare razinama tíya gorái félaiyé, híba ar kanunor mare nuaiyér, ar híinoré yó eri nodibó. Ar zibá niki Thailandor Wenjicho Anutin buli hoiyóre asé, ibár torfóttun ziín hókumotor defense minister, foreign minister, baade endilla dhákor agency ókkol, baade ziín niki special force ókkol asé de, itará loiyóre alok gorí aijja uggúa boiçók óiye ar cántir saáte mamela hál goríbolla buliyóre razinama híin beggílinoré toitta tíya goráiyum. Baade zetodin foijjonto tará razinamar corot ókkol maniyóre bori nuaiyé, etodin foijjonto tíya goráiyóre eriyum buli hoiyóre endilla Thailandor torfóttun elan goijjé. Ehár ziín bordaror hañsar mare manúic ókkol asé, pablik itará arekbar honó larái cúru ói zaibou goi né, yíanor sinta loiyóre yó itará górottun kessú kessú wafes gil goi de híin arekbar ódode besára boni zargói dé yíanor yó hóbor faa giyé. Añára Ruáingar hóbor gén saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde digilé añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaité mone hoódde digilé share goríba buli acá gorír. Ar honó hotá golti óiye dé óite gilé comment gorí lekíyore hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.